Бу дойдуга көһүүгэ барарга туохха Томтор оскуолата первый кылааһы бүтэрэн барбытым. Уйбаан Егорович учууталга. Уонна олор дьиммит ититтээх хаттахпына мин туох даҕаны улахан эрэйи-кыһалҕаны көрбөтөх киһибин. Ол курдук инньэлээх, аҕалаах, эдьиийдээх-убайдаах этим. Икки Эдьигээҥҥэ көһүүгэ баран баран куор ыарыытыттан ити эдьиийим эппитин курдук икки балтыбыт өлөн аатта. Ол кэнниттэн да биллэр кыра киһи буоллаҕым. Онон туох баардара барыта мин айахпар киирэр буолуохтаах булбуттар сыыһа. Ол да буолла дьонум Уолбаҕа көһөн тахсыбыттарын кэннэ Эдьигээҥҥэ убайбынаах хаалыммыт үөрэммиппит. Ол үөрэнэ сылдьан иҥин арааһына эрэйдэргэ түбэһэр былааччыктааҕын киин хаартыскана систиэмэтин өйүөбүтүн бэйэбит булунан аһыыр этибит. Дьоммут да киирбит өйүөн онно эбэҥкэ оҕолоро сороҕор быччаан ылар онну убайым көмүскэһэр этэ өссө Кини улахан киһи буолан. Оттон айыным буоллаҕына аҕам аҕа кытта хайын балык бултаан сылдьаҕын, онно тоҕо өрүскэ иҥин арааһынай уу кэлиитэ диэн, онтон көнньүччү куотуу эбэтэр өрүс наһаа тыалыран, боротукту бүтэн хаалан, онно аччыктааһын, үстүү-түөртүү хонукка аһаабакка сылдьаҕын. Ону оттон мин эрэ булуом да бары биригээдэ дьоно олорчу буоллаа дии. Онно иһин кыһалҕалар бааллар. Уонна күһүн оттон тоох да тымныы баҕайы оскуола аһыллыыта хахана. Олоҕор транспорт уоппула хойутаан ылан хойуу хаайга даҕан онно дьэ эдьиийим аах өрүс модьоҕоломмутун кэннэ тахсынньаҕын муҥхалыыллар этэ. Туох да батайдаах тымныыга. Онуоха биһи үйэбитигэр уопсайынан сут-кураан бириэмэтэ буолан уонна ити көһүү иэдээнэ буолан условия үөрэнэр условия уохпалаабыта. Иннэ онуоха биһи туох үөрэхтэн матан Харабыт күүһүнэн үлэлээн пенсия тахсыбытын үлэлээтибит. Оттон буоллаҕына биһи Эдьигээнтэн 44, 45 сыллаахха Бэстээххэ тахаммыт Бэстээххэ үс сыл олорбуппут кэлэн баран онтон 47 сыллаахха ийэбинээн Эдьигээҥҥэ төттөрү киирэммит эдьиийбитин Маайаны илдьэ кэлбиппит. Былайда 48 сыллааҕа Хатарбыппыт онтолото күнүгүнүгэр диэри бу дойдуга арыс хахамнаабаккабын үлэлии сылдьабын диэн этэбин. Кэпсэтинэн сөп.